Iti daytoy nga rabii kakabsat ket ragsak ken pribilehyo nga maaramat iti Apo tapnon iti kasta ket maisuro daytoy sao iti Apo nga insagana na iti sagtumunggal maysa kadatayo. Daytoy adalen tayo itattaket na adaw iti libro ni Apostol Mateo iti kapitulo 7 versikulo 7 ken astamet iti 8. Matthew chapter 7 verses 7 and 8. Just follow me with your eyes as I read to you the Ilocano. Matthew 7, 7 and 8. Ket kastiti kunana, agdawat kayo ket maikkan kayto. Amen? Numaminsan ngamin ket hantay nga maikkan. Mapapal tayo at aapay, di tayo agdawat, kakabsat. Agsapol kayo ket makasarak kayto. Okay? Agtuktok kayo ket mailukatan kayto. Tati siya sinuman nga agdawat ket umawat, ken ti agsapol ket makasarak, ken ti agdayjay nga agtuktok ket mailukatan to. So iti daytoy nga rabii, makisarita ak kada kayo iti tema nga kunana, what prayer can do. One. Deto'y pailaeng kakabsat, tema na kakabsat ket ipakita na dituyan. Iti panakauksob kada tayo, iti kinapalangwad, kinamanagin bubukod. Tanalawag di kunana ditoy, what prayer can do. Hanna nga imbaga nga, what I can do, what we can do, or what others can do. But it is what prayer can do. Ket nakapinpintas iti maysa nga Kristiyano, anak iti Diyos, pamilya, ken kastamet nga nakapinpintas nga iti maysa nga kapilya, maysa nga ministry, ket adda kadakwada jay sistema nga ti pangnamnamaan da iti anyaman nga aramiden da, pagdependaran da keday jay anyaman nga aramiden da, ket saan nga jay bukod da nga bagi, haan nga jay ibagat isabali nga tao, no di ket di dayjay bungaen wenno maaramidan iti kararag. Tadaytoy kararag ket daytoy ti panakabigbig, iti panakabalin iti Dios iti panagbiag tayo. Tanuda tayo ket masursuro tayo iti agkararag, dayta ti mangipakita iti panagtalek ken panagdependar tayo ken ni Apo Dios. Isu nga maminsan iti panagbiag tayo, adda detay panangtarigagay tayo. No kasano nga mapataod ti kapintasan nga banag aramid iti panagbiag tayo. How can we make the most of our lives? The most, it's in superlative. Okay, jay kangatuan, kapintasan. It's not the good, it's not the better, but it's the most of our lives. Ket tinakaladladingit kakabsat no dadduma, adulat ta dagitay tattao, tinaturalesa ngamin, common nga kababalin iti lubong itatta, agdependar da je bukod da nga bagi. Isu nga no kitaan tayo kunada, gaputi kinabaknang ko, gaputi kinagaget ko kunak kuma, gaputi kinadiskartek ti panagbiag, isu nga adda kanyak dagitoy amin itatta. They depend upon themselves. They depend upon their power. They depend upon their own strength. They depend upon their own wisdom. And then ito nga makita tayo nga ti panakaamuda, day giant iti kadakkelan, ken kasayaatanen nga banag iti panagbiagda. Ngem kayat ko nga maawatan tayo kakabsat, dagitoy nga klase ti panunot iti tao ket nakullaapan, dayjay panagkita da. Babaenen iti kinatangsit ken kinapalungwad, tatilaeng makitkita danjay bagida ket sandan nga makita iti Apo. Ket sapay kumata datayo kakabsat, akas anak iti Dios, hanlaeng kumanga jay bagi tayo ti makita tayo, no di ket di ti Apo kuma ti makita tayo kadagiti anyaman nga banag iti panagbiag tayo. So dito nga makita tayo, no kayat tayo nga ti biag tayo, aramid tayo, ken programa ti panagbiag tayo kakabsat. Anyaman nga aspeto ti panagbiag tayo, napintas iti banagen na, mamatiag ti amin na pusok, nga ti kangrunaan nga aramiden tayo, ken ti sikreto na detoy, ket dayjay napintas nga panakikonektar tayo iti nainlangitan nga ama tayo kakabsat. Napintas dapat jay koneksyon. No hanga napintas ta connection ta internet, alright?
hanga na pintas ti plona, agsaet-saet, hanga na pintas ti panakausar na, hanga na pintas itinananay nga usar na kakabsat. So kastamat ti panagbiag tayo, no kayat tayo iti sulit, alright, kan kayat tayo dyan na pintas, nga panakausar iti panagbiag tayo individually, dapat plastaran tayo dito connection tayo kaniya po Diyos. Oo. Ilugar tayo kan isarak tayo kakabsat. Sarakan tayo iti kapintasan nga panakikonek tayo iti Apo. Oo. Kat ito'y nga makita tayo panakipagpag na tayo kaniya po Diyos tinaldaw-aldaw, panagtulnog tayo iti sa una, kat dagitoy itinananay nga mangitunda kada tayo, tapnon iti kasta magunudan tayo, dyan na pintas nga banag iti panagbiag tayo. Kat ito'y nga makita tayo digiti sumagmamano nga banag, nga mabalin nga maaramidan iti kararag iti panagbiag tayo. Alright, ready kayon kakabsat? Oo. Kat amok kan patsyak, nga dagito'y nga banag kat maapresyar tayo, no da tayo nga talaga kat managkarkararag tayo. Umuna nga makita tayo dito'y, anya ti maaramidan iti kararag iti panagbiag ko. Number 1, provides timely direction. Ikan na tayo iti umiso ken apaggiso nga direksyon iti panagbiag tayo. Umiso, it is the right direction. Apaggiso, timely, okay? Very timely, okay? Numa nagkarkararag tayo kakabsat, ikan na tayo ti usto nga direksyon iti panagbiag tayo. No adda kada tayo itinananay nga kababalin nga managkararag, ited na kada tayo ti usto nga direksyon, kadayjay apagiso ken timely, alright, nga gundaway kadagiti panagbiag tayo. No maminsan ngamin ti problema kanya tayo kakabsat, umay iti kunkuna tayo nga confusion. Gapu kadagiti kaadun iti aramiden tayo, akam tayo iti panagbiag, responsibilidad tayo iti panagbiag, hantay ammon no anyat unaen tayo, isaruno tayo, kadadad dumapay. Isu nga nasisita ti panagkararag kakabsat, tadaytoy ti mangiturong kada tayo, no anyat unaen tayo, yanat papanan tayo, sinno iti papanan tayo. So daytaket mabalin nga maaramidan laeng iti panagkararag. Amen? No dadto maadut mayaw awan, masayang ti oras, masayang ti opportunity, ken pribilehyo kakabsat, taapay, haan nga masnup je direksyon nga turturungan tayo. O kas pagarigan ko adda pa panam je lawag, okay? Ket no awan tinananay nga panangyurnos mo, panangilugar mo kadagiti agsasaruno nga papanam. Let's say for example, okay? Napankat itayan talawag, okay? Tapos itatan ingkat jay Robinson, tutukan agsubli ka man lawagen, tunukan agsubli ka man Robinsonen, ngamno addakeng ka iti panagkararag, bayat je ka addam je lawag, irunusem mo no yan nada dagiti specific nga lugar nga papanam talawag, tapno ang kaagsubli-subli. Oo. Isu kastamet ti panagbiag tayo itinaldaw-aldaw, nakapatpateg detoy direksyon kakabsat. Nakapatpateg. Kat ti kalaban tayo detoy confusion. Ngam no adda kada tayo ti kababalin nga managkararag, ti Apo ti mangiturong kada tayo kadagiti rebbeng tayo nga aramiden. Isungahan tayo mga liwayan iti panagkarkararag. Kat mabigbig tayo nga detoy panagkararag, isu iti mangited kada tayo, ti usto ken apaggiso nga direksyon iti panagbiag tayo. Dagiti turturungan tayo itata, dagito iturong ti biag tayo itata ti saludsod. Direksyon ba ti Apo deta kakabsat? Wano direksyon tayo latta. Oo, tayo datda tayo latta. Alright? Isu nga dito yung maikadwa, isu iti bungain na kakabsat, nuhan nga umiso, iti direksyon nga turturungan tayo, gapuna ta awan kadatay iti panagkararag kakabsat. Isu nga dito yung maikadwa, nga mabalin nga maaramidan iti kararag, saan nalaeng nga ited kadatayo, iti umiso nga direksyon no diket di prevents wrong decision. Oh. Isu nga datayo nga addada dagiti palpak ti panagbiag na, saludsuden tay man ti bagi tayo, kumusta't panagkarkararag ko. Oh. Tano datayo kakabsat ket awan ti panagkarkararag,
talaga nga patauden na itihan nga umiso nga desisyon. Oo. Alright? Kat dito'y nga makita tayo kakabsat, daytoy panagkararag, tulungan na tayo, tapnon iti kasta ket maliklikan tayo. Dagiti anyaman nga pagkamalian tayo iti masangwanan nga aldaw. Tadaytoy wrong nga desisyon nga aramiden tayo, mabalin nga mapili tayo, ngem santay nga mapili iti bungaen na dayta nga wrong nga desisyon tayo kakabsat. We can choose and we can decide that wrong decision that we make, but we cannot choose the consequences of that wrong decision nga inaramid tayo. Isu nga nasisita kakabsat ti panagkararag, nga isut mangidirect kanya tayo, nga aramiden tayo, dagidya usto nga desisyon iti panagbiag tayo. No maminsan kakabsat, deto'y nga minti problema, tay kunak mantatayan, agtalik tay latat bukod tay nga panunot, ti ammo tayo ket datay ti kalainganen, aramiden tay latan, hantay nga ikonsulta, dagiti ammo tayo nga adda iti experience na kideta, iso nga ti paganglayan na agpalpak tayo. Alright? Iso nga nasisita ti panagkararag, ket kunatay kumaket kas pagarigan. Adda problemam iti legal matters, sinut papanam. Ingka ni lawyer, ada problema wano adda need mo kadagiti panagpadakder ti balbalay, sinut papanam. Alright? So you have to be directed kadagito nga tattao. Ngam ti panagbiag tayo, nagiti desisyon tayo, nakasisisita deto'y kararag kakabsat. Kasi kita dayjela ang gayem mo, barkadam nga mabalin nga kasarsaritam kadkadwam, nakadakdakkel nga ba nagdeta. Tanuhan ka nga naannad ket awan ti panangikararag mo, duwalang ti mapasamak deta. Impluensyaam isuna, wenno sika iti impluensyaan na. Maawis mo isuna ta kapilya, wenno isuna iti mangyadayuken ka iti apo ken iti kapilya. That's the reason why there is a great need of us in prayer, gapuna ta daytoy ti mangiprebentar kadagiti madinga desisyon nga maaramidan tayo kakabsat. Kadagito'y madinga desisyon, dakkel ti maaramidan na detoy, hanlang nga sikat maapektaran ti pamilyam, maapektaran ti ministry, maapektaran iti church, maapektaran ti senior pastor, and so on and so forth. Isu nga tay kanayon na ibagbaga iti senior pastor tayo, anyaman nga banag kumanga aramiden tayo, sakbay nga aramiden tayo, panunutem iti apo, panunutem iti ministry, ken panunutem iti pastor mo. By knowing and by thinking of these things, isu iti mangted ken ka, tinananay nga panang disiplina iti bagim, kadagijay banag nga aramidem nga desisyon iti panagbiag mo. Tano dayjay bagim latat pampanunutem, pakaragsakan latat pampanunutem, ay katamo mapanunot iti bungaenan ken pakadadaelan na iti amin nga aspeto ti panagbiag tayo. Isu nga deta kakabsat. So anyaman dagiti planom, anyaman dagiti everyday nga routine mo, anyaman dagiti tarigagay iti pusom, ikararag mo dagitoy tapnon iti kasta ket prebentaran na dagiti mabalin nga han nga umiso nga desisyon nga aramidem. Amen? What prayer can do, it's not only it provides timely direction, prevents wrong decision. So dikat ito nga makita tayo, it also eliminates worry and anxiety. Kada tayo nga naganak, agtrab-trabaho, kadadad dumapay, nasisita pa'y detoy. Eliminate, ukawon na, ikaten na, iti panagdandanag kakabsat. Kanayon tayo nga mangmangag, alright? Kanayon na ibagbaga ti patriarch tayo, nasaysaya at ti agkarkararag ngam tay. Amuyo mo't gayam, apay nga rungan yung aramiden kakabsat. Kat dito nga makita tayo nga dito panagdanag, pagbutngan ti panagbiag, hantay laeng amo no maminsan, apektaran na dito iti spiritual nga panagbiag tayo, spiritual performance tayo, spiritual life tayo. So nga nasisita nga dagitoy nga banag ket masursuro tayo nga ikararag. Tapno isu iti mangpukaw.
Kat dito'y nga makita tayo, nga dito'y panagkararag, kat saan nalaeng nga pukawan ti panagdandanag, no di kat di patauden na pa'y kanya tayo itinananay nga talna. Oh. Amen? Oh, kat nagmayat dete biyag nga nakataltal na kakabsat, awan, alakat sa mumot maibaga nga awan pampanunutem, taha mumot mabalin nga ibaga nga awan ti pampanunutem. Ngam no apay nga adda kadatay ti talna, because masursuro tayo, kan ammo tayo nga itaklin amin iti Apo. Oo. Kat dayjay panagtalag kan panangitaklin tayo iti Apo, in return ti Apo ikan na tayo iti talna. Kat dito nga makita tayo kakabsat, apay ngamin nga numaminsan kat umay ti panagdanag, umay panagbuteng, umay tinananay nga tay kunatay nga ruden kat panagari pa. Kasi numaminsan ngamin, ikarkarigatan tayo kan padpadasen tayo mo't nga kontrolen ngamin, kan aramiden, kan solusyonan, dagitay hantay nga kabailan. Kat no santay nga kayan, na aramid tayon, dayjay paset tayo, iyawat tayon, kan itaklin tayo ti apon, tapnon iti kasta, haan tayon nga detay permi nga, maapektaran kakabsat. Amutay ti pagpatinggaan tayo, amutay ti kabailan tayo, kat no mariknam nga saan mo nga kayan, hanmon nga ipilit, bayamon nga jay paraburan ti Apo ti agtrabaho kang ka. Oh. So nga nakapinpintas dito pa nagkararag kakabsat, pudno nga talaga nga no agkarkararag kagat pukawan na jay pa nagdependar mo ti bagim. One. Kat dayjay laeng nga kinapudno nga pa nagdependar mo ti bagim, kat ikatinan, jay kinalastog ken kinatangsit ken kinapalangguad ti panagbiag tayo. Tapno anyaman nga bungaen na dayta, nga aramiden tayo, bungaen na dayta, nga na resulta ti kararag, awan sa bali nga maibaga tayo no saan nga idaydayaw ko niya po Diyos. One. Iso nga deta. So provides timely direction, prevents wrong decision, eliminates worry and anxiety. And then ito nga makita tayo pa'y, ipanagkararag, preventaran na pa'y, dito yung makunkuna nga, distractions. It prevents distractions. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Nakamaymayat dito inwayat ti pastor tayo kakabsat nga prayer diary. Isu deta ti mangiturong kada tayo kakabsat. Haan nga detay, anya nga tat ikararag ko. No daduma agkararag tayo ti Lunes, tuno Martes, isuman nga ison. Kat nakamaymayat dito kakabsat, kita ti favor ken blessing kada tayo. Nga HBBC, nakasapulan pa'y kideta, at dan dagijay banag nga ikararag tayo ti kadaal daw. Tilaeng aramiden tayon, ikan tayo ti oras, ikan tayo ti panawen, dayta, tapno ni ti kastagat maibinsa-binsa tayo nga ikararag dagitoy. One, katno daduma man, at dadagitay makita tayo nga maikararag, mapanunot tayo, umay ti panagdanag ken panagbuteng, ngam ti may nga pagyamanan tayo kakabsat, kat ditoy nga nasursuro tayo ti agtalek iti Apo. Isu nga deti pa nagkararag, preventaran na dagiti distractions, iti panagbiag tayo. Isu nga iti inaldaw-aldaw, kada bigat, sursuruan tayo, nga lukatan iti aldaw, irugitay iti aldaw, babaan ti panagkararag. May isa nga nasursurok dito'y kakabsat, nakasisisita dito'y kunatayo nga, isursuro ti pastor tayo nga, things to do list. Oh. Malaksit kidaye everyday nga prayer tayo kakabsat. Tapno adda daye masnup nga turungem ken awan daye uray adda daye distractions, adda daye tay awis, no adda daye things to do list mo, ijay deta programa itatta nga agmalem, isut surutem ta isut inkararag mo, and then at the end of the day you can evaluate and you can see the accomplishment how the Lord kat nagtrabaho keng ka, babaan ka dagiti insurat mo, king kararag mo, nga aramidem kideta nga agmalem. Kat no adda keng kadetoy, aboy daran na, dagiti distractions. Sila kumano, deta nga agmalem, adda na ngawis keng ka, intaman agkape, tun ano, intun madamdama, anya oras, kastoy nga oras, ay biit man laeng takitaek man detay things to do list ko. Katitata, adagayam iti nakasurat, di nga dapat nga aramidem, ken inkararag mo, kideta nga bigat. Sumabalin mo nga kunaki, di nagawis keng ka,
Dila mabalin gayem nga i-schedule tanton maminsan ket adda iti naka-schedule nga papanak kideta. Distractions. Oh, ket santay nga maaramidan deta kakabsat no awan ti panangidasar tayo ken ni Apo Dios dagitoy nga programa iti panagbiag tayo. Nakasisisita deta kakabsat. Ket uray ko malang 5. Deta insurat mo nga dapat nga i-accomplish mo itatangag malam. Ket napintas deta ta adda iti programa adda turungem adda ti planom kideta nga agmalam. Ket into no rabi insakbay ka nga maturog i-evaluate mo at least adda iti na-accomplisham. Ngem detay awan iti inaramid mo, okay, awan programam ay ket alisto kalaeng nga ma-distract ken maawis iti lubong. Isu nga iti Apo ket kayat na nga may accomplish dagiti banag nga kayat na nga maaramid iti panagbiag tayo. Isu nga dapat datayo masursuro tayo iti ag-comply ken nagbalin nga natudyo ken natulnog ken kuana ket ipakat tayo dito iti sensitivity tayo ti panangiturong ken panangidalan ti Apo kada tayo. Ket babaen ti panagkarkararag mas adadda nga mapaasideg tayo ti bagi ken riknatay ti Apo. Ket iti kanito nga asideg ti riknayon iti maysa ken maysa ammom no anya dagiti banag nga pagayatanen iti Apo. Isu detoy pagsasao tayo nga intimacy. Oh, intimacy kuna tayo man. Oh, da kayo nga agkaasawa. Alright, datay nga adda asawa na. Alright? DJ laeng panangkita ni bakit mukeng ka ammomon no anyat ibagbagana. Alright? Mata na pay laeng agsasaon. Oh. Han mo nga nasursuro deta, han mo na adal deta, no in the first place, han nga na-develop de intimacy yo. Kat ti pa naka-develop de intimacy yo, naunday nga panawen, kan gundaway, nga in-spend yo ti oras yo ti maysa kan maysa. Kat nakapinpintas de gito'y kakabsat, no iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, kat ma-develop deta intimacy tayo ti Apo, babaen ti panagkararag, nagmayaten nga deta nga agmalem ket dayjay puso ken biag mo adda ken ka dayjay sensitivity nga mapanunot mo ken mariknam dayjay banag nga haan nga pakay aywan ti Apo. Oh, okay? And then lastly, okay? Deto'y panagkararag, isu deto'y ket ikan na tayo pay deto'y makunkuna nga open doors of opportunity. Oh, tata nakadado nangigtayo ti announcement ti pastor tay tatay. Very hectic and very busy ti schedule na kakabsat. Oh, no ti pastor tayo ket very busy ken hectic ti schedule na. Occupied, kumbaga nga rod ket kurang pay tamay isang alawasen kakabsat. Datayo nga rod nga miyambromet, anyamet ti pagkabisian tayo kakabsat. Oh. Ket nakamaymayat no ti panagkararag ket isut i-back up tayo. Ket habang nga agkarkararag tayo, ikarkararag tayo ti pastor tayo, dagiti upcoming activities, ministries, di tayo laeng matamo nga di tamat ti pakisaritaan ti Apo kada tayo kakabsat, ti mabalin nga pakay-involvan tayo. Paglalo tatta deto'y CSC kakabsat, manulaengen nga lawas. Oh, we are expecting hundreds of people nga i-host kakabsat. Kat nagpintas nga habang agkarkararag tayo kat Apo, hamulaan ko mga ikararag nga Lord, bless mo deto'y CSC. Haan, no di kat diti kararag tayo kumamat kat Apo, tulungan nak kadikan ikan nak kaditi mabalin mo't agundaway ko, nga makapagserbi kan may involve kan makapagparticipate ti CSC. Nakadado kakabsat, alright, oh, traffic, ushering, music, kadadad dumapay, and everything. Okay? So deto'y panagkararag ket lukatan na open doors of opportunity. So kadagiti new believers tayo, datayo nga CGL, as we keep on praying for them, as we inspire their heart through prayers, let us also pray for them nga sooner or later ket ito'y mat nga makita da ken masursuro da ken makita da dagiti open doors, open opportunities nga makapagserbi da iti Apo. And then, maudin. Prayer also helps us discern between busyness and fruitfulness. One. Pabalin nga itatang agundaway ko na, Pastor, busy ak. One. Oo. May kadwa nga sa ludsod. Deta nga kinabisim, fruitful ka ba? No kunam nga busy,
deta ket related laeng keng ka personally. Ngem no kunam nga fruitfulness that is related to the ministry nga intalkan iti Apo keng ka. Isu nga deta kinabisi, alright, do deta yan bagbagim latat pampanunutin, hantay man lang mapanunot iti church ministry ken iti Apon kakabsat. Hanlat nga kumadete, irarang ay iti bagi ken biag tay ti panunutin tayo. Panunutin tay kumamet, ti panagrang ay ti na espirituan nga panagbiag tayo. 1. Mabanbannog tay ti kinabisi tayo, nga maging gana itata, awampay iti bunga tayo kakabsat. Ket ti panagkararag, ito'y nga ipakita na kada tayo, nga daytoy kinabisi tayo kakabsat, han nga isut rason tapno saan tayong agbalin nga nabunga. Tigol iti Apo kada tayo, agbalin tayo nga nabunga, tina espirituan nga panagbiag tayo. And the things that are pertinent to our physical life, pertinent to our families, that will follow kakabsat, no ikararag tayo, nga agbalin tayo nga nabunga, ken iti Apot ipangruna tayo. So nga iti daytoy nga rabii kakabsat, kas panagawid tayo. O, napadasam ka din, nakitam ka din, no kasano iti panagtrabaho, iti kararag, iti panagbiag mo. Alright? Fathers, just keep on praying for your family. Alright? Parents, just keep on praying for your children. Okay? Da kayo nga anak, keep on praying for your parents. And every one of us, let's keep on praying for each one another. And also for our digiti authorities, iti biag tayo, digiti papastor tayo, iti ministry kakabsat. So sapay kumata, iti dayto yung arabii, dayto yung ababa, kan dayto yung mensahe, iti Apo kakabsat, panang palagip na kada tayo, no anya ti mabalin nga maaramidan iti kararag, kat masapul nga dublyan tayo pay, kan nananay pay nga agbalin tayo nga consistent iti panagkararag tayo kakabsat. Amen? Alright, so I believe, and it's my prayer, nga daytoy kat agawid tayo, kat intayo kadagiti pagtengan tayo, kat kitain tayo, dagiti dapat nga ikararag tayo kakabsat, hantay nga sulsulitan ti agkararag, no di ket di mas nabarbara pa iti panagkararag tayo. Amen? So God bless us all. Thank you so much, Pastor Proby. Kan ibag-arabi tayo anin.